Power Socket LED, Make Lamp 2 soket, 1 TTC 3 eSport. Terdapat 2 soket, 1 TTC, 3 eSport 3A 20 Watt, dapat mengisi daya untuk beberapa perangkat secara bersamaan. Daya 2500 Watt cocok untuk semua peralatan rumah tangga dan perangkat seluler. Dilengkapi dengan lampu malam LED yang dapat disesuaikan dengan kontrol sentuh. Cekut sekarang juga. Dan jangan lupa follow toko kami agar DPT info terbaru dari toko kami.